Донецк ӕмӕ Луганскӕй сывӕллӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц Сапицкийы будкӕйы алыварс фӕзуат. Зиумӕ рацыдысты 30 адӕймагӕй фылдӕр. Бынат сыгъдӕг кодтой быронӕй ӕмӕ хус къалиутӕй. Мӕй размӕ ӕвзонг бархионтӕ ӕрцыдысты Таймазты ӕфсымӕрты номыл спортивон центры базӕмӕ. Ныр ӕххуыс кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕн. Вначале, как мы приехали на сборы сюда, мы вот выходили на утренние тренировки, делали зарядку, там между собой в парах отрабатывали. Ну и увидели, как местные жители тут пиляют бревна, ну и вообще, в общем, убирают посадку. Ну и мы как тоже проявили инициативу, спросили, можно ли вам помочь, нам разрешили, так скажем. Ну и тоже начали помогать. Дымгӕ тынг ныддӕрӕн кодта. Бӕлӕстӕ сӕ фылдӕр бахус сты, сфӕлдӕхта сӕ сусхъӕдты, нӕзы бӕлӕсты, заз бӕлӕсты. Кӕцы дзы не сфӕлдӕхт, уыдон та иууылдӕр сӕ фылдӕр бахус. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ архайӕм сыгъдӕг кӕнынмӕ, цӕмӕй ацы бынат фӕстӕмӕ улӕфӕн бынат срӕсугъд кӕнӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сохраним природу»-йы фӕлгӕты фӕндзӕм мӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ сыгъдӕг кӕнынц горӕты уынгтӕ. Хъуыссӕты Мӕирбеджы разамындӕй куыстытӕ фӕцӕуынц райсомы 6-ӕй 8 сахатмӕ. Диссаг у, мӕнӕ ам ис ӕрбацыдысты уӕгъдибар хъӕбыс чи хӕцы, уыцы фӕсивӕд Донбассӕй. Ӕмӕ сӕхи гъдауӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой, ацы хистӕр фӕсивӕд архайынц, кусынц, ӕмӕ мах дӕр фӕкӕсӕм. Мадам, гӕнӕн ис, мадам, мах дӕр фӕкӕсӕм. Мӕ нӕм абон ӕрбацыдысты ӕмӕ сын уыцы рӕсугъддзинад Хуыцау радта, ӕмӕ сӕм ис уӕздаудзинад, ӕгъдаудзинад. Мӕ абоны бон нӕ уӕлхъус сты, ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц. Мӕ сын стыр бузныг нӕхъӕн Ирыстоны номӕй.